Hello, hnub no ces peb tuaj ua mov noj pem Ntsuj Lwm thiab vauv Mib Xais nkawd hu plig rau nkawd tus me ab ntxhais Iris. No yog fawm kaus, sesame ball. Coj peb mus saib lawv pem no. Rau qab mas so pretty, mas zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Love the flower, oh my gosh, so beautiful. Thaij duab rau soj, thaij duab rau tsob paj zoo nkauj no soj. Hi Kai Kai, no, tsi. Baby, ntuj, koj tus baby thiab los ho? Koj mob mob. Cov nqaij nws muaj nws thiab. Koj puas tau saj? Tsis los. Qab tsis meej yog? Qab meej os. Yog lawm. Thaij thaij no xaus txiv qab no. Oh my God, that's so good. Yog lawm, ob tug no ob tug ua na. Ua credit ob tug no, ob tug no ob tug ua. Tus no tus kev nqaij ib tag kis no thiab, tsis siav li lawm. Yog tsis tau tas los. Yog tas, last one, last batch. No mus thaij cov haus dej haus cawv no. Muaj ib co haus nws nyob nws pem no, pab no los pab pawg haus. Tus no yog tus ci nqaij, tus ci nqaij ib tag kis no, noj nqaij ci hais tus no tub ci tas li. Lawv niam koj tsis pom rab pheb qhov lawv niam los.